Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita partangyangan songoni nang di jamita si ganuk minggu di hari minggu. Di tikion naing patul hasan nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita partangyangan nanaing si patol hasota imana gabe epistel di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 jala turpuk dihita imasian poda bindu opat ayat 20 sahat ro di ayat 20 pitu poda bindu opat ayat 20 sahat ro di ayat 20 pitu. Pos rohanami toktong dihita amanginang marulah hulak tajah turpukon baru tabuka manang taida akka video manang nabuku na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota termasuk masa ada video nahu para dehamion anggiat boy mangurupi hita. Na perjolo amanginang di pikiran nami di hari-hari noksalpu di sada video nami adong dongata na komentar mandok ay bahasa jamita di HKBP gudangan sian pada narobi padahal hita nunga mangulu di bagasan pada nembaru ala di pada narobi adong lupe akapar musuh-musuhon mata ganti mata gigi ganti gigi pamaloson alai di padan nem baru holong ni roha nama Tuhan Yesus nama pamusatan ni berita nauli nanasida sasitong na pemahamani dang apalapas manang dang apala sitong tu pemangulu hita di padan nem baru di poda nang niajarhon ni Tuhan Yesus Kristus nang marhiti aka apostel dang namar lapatan dang rikot dihita puda manang akka ajaran manang akka barita sian pada narobi dang tersirang pada narobi sian pada naim baru mungkin nasida fokus mangalului idia do hubungan ni turpuki tu pada naim baru tu Yesus Kristus tu ajaran holong ni roha pasti selalu ada. Saya adong doi nakpe di padan narobi dak saya adong akka kalimat manang nahata na langsung berhubungan dohot Kristus dohot padan nem baru isarana molo tajaha buku podaon ima namarisihon godang poda nasihat kehidupan petunjuk hidup dan apalah dong secara langsung menunjuk pada Tuhan Yesus Kristus. Kalimat-kalimat langsung yang menunjuk tidak ada, tetapi secara arti, secara pemahaman, godangdo di buku podaon na berhubungan dohot ajaran ni Tuhan Yesus Kristus. Contoh, di Turpukta Sadarion, di dalam dunia ada dua jalan, lebar dan sempit, mana engkau pilih? Dalan ni halak nauto, dohot dalan ni halak namar bisuk. Dung tajaha muse, dalan ni halak namar bisuk. Ima dalan ni debata. Dalan narap dohot debata. Jaladang terdalani halak nabisuki, perdalanan nan singulu sigano pari, ia sorap dohot debata. Berarti habisuhoni lapatan na ima mardalan di dalan ni debata. Mardalan di bagasan lomo ni roha ni debata. Muluta raju mihalak na mardalan di bagasan lomo ni roha ni debata ima na mardomu dohot debata. Ise na padomu honjol mai dohot debata. Ima Yesus Kristus. Ise na manugi honjol mai tu dalan ni debata. Ima tu hatta Yesus Kristus. Ditugi hondo jolmai mangulu di bagasan hata ni debata. Mangulu di bagasan dalan ni debata. Berarti boy madohonota
mangolu di bagasan habisuhon ima mangolu hombar tulomo ni rohani debata songon na taida di bagasan Yesus Kristus na niulahonna di ngolu sigano pari di perdalanan ni ngoluna. Jadi habisuhoni dang soal hafistaran, dang soal nasikolahon, dak soal parbinotoan S1, S2, S3, alai boy doi pengalaman hidup, alai na tumakas ima habisuhon mangolu di bagasan lomoni rohani debata di dalan ni debata. Naoto ima namanulak dalan ni debata. Tu habisuhon dohita ditogihon di turpuk taon. Ima habisuhon mamakke sude na pinasahat ni debata dihita marhite pamatakta. Taingot do lagu sekolah minggu namandok, hati-hati gunakan mulutmu. Hati-hati gunakan tanganmu. Ditabai musi di turpuk taon, jagalah hatimu. Roham. Boido ta jaga rohatta. Asa unang di bagasan rohatta nang dipikiratta ima akka sakap naroa. Alai ingotot tado napa imbahu ruhon roha holan debata di bagasan Yesus Kristus do. Nasa nang porsea di bagasan Yesus Kristus natinopa na imbaru maibana. Di bagasan Yesus Kristus dapat tita do roha na imbaru. Tarudi do hita roha na imbaru. Di ukuni parpodaon didok jagaut tama rohatta. Holan manjaga do hita boy. Alai gonai paimbaruhon tu hatta Yesus Kristus do dina porsea hita di ibana. Atong ditogihom mahita marningot dalan ni debata jala mangolu di bagasan dalan ni debata nang pat nang pamatang sudi mata si pareon si makudap sudi organ tubuh pamatakta sudah do mardosa. Tang boy si kop nak peta jaga. Alai di bagasan Yesus Kristus di paimbaru hita perdalan mahita di ngolu na baru dalan lomo ni roha ni debata. Atong ahado habisuhoni ima mamilit dalan ni debata di bagasan Yesus Kristus mangolu hombar tulomo ni roha ni debata di ngolu sigano pari songon naung niajarhon ni Tuhan Yesus Kristus tuhita.